Nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los qha peb tais peb cov phom sov tes nyob rau peb cheeb ua mov noj lossis yog tau hoob neeb. Xws li kuv cov towel nyob ntawm no na, kuv yuav qha mej tas kuv yog ib tug tuab neeg kuv nyiam nyiam towel heev na. Ces kuv cov towel dlawb dlawb no no ces yog kuv siv sov tes, tab sis kuv cov xim lab, xim dleeg, xim pink, xim purple no no ces kuv coj lug ev kuv lub kitchen kom nws kho kho lub phom heev xwb. Ces thaum kuv tais taag, yog kuv muab kuv cov phom tais taag ces nws zoo li no na, tej nws muaj qhov vim zoo li no na. Ces thaum peb muab coj lug ev no ces peb muab coj lug tso rau ntawm lub tsooj, lub nyuag tais zoo li no txawb rau tim tej huv hoob neeb tej los yog lub pob tawb tej, ces ua rau mej lub kitchen zoo zoo nkauj. Hab los mus rau ntawm no yog lub qhov ntawm no na, yog kuv, ntawm no ces yog kuv li idea xwb na. No yog ib qho kws puab muab tso wine bottle, ces kuv coj lug, yuav coj lug tso kuv cov towel nyob rau kuv cheeb kitchen ntawm no. Ces nws yog ib cheeb kws ua tau rau peb lub kitchen ntawm no zoo zoo nkauj heev hab. Mej yuav nyaam muab tso rau pob tawb los tau, mej yuav nyaam muab tso rau cov bottle, wine bottle holder no los tau, ho mej yuav nyaam muab tso rau huv tej lub tais zoo li no los tau na. Es nco ntsoov has tas peb cov phom yog ib co kws nws yuav ua tau zoo nkauj rau peb lub cheeb kitchen hab. Es kuv yuav qha mej tas thaum kws kuv towel no mas peb nyag nyam fold li nyag lub tswv yim nyag nyam xwb no ces kuv mas kuv nyam fold kom zoo zoo nkauj. Thaum peb yuav phom lug na ces mej yeej pum tas nws muaj ib saab zoo nkauj ib saab tsis zoo nkauj na yom. Saab zoo zoo nkauj no tuaj rau huv floor na. Saab zoo zoo nkauj no tuaj rau huv floor ces thaum peb tais ces peb muab qhov kaum no na, yeb kag lug rau tom no xwb os. Mej muab lub kaum no na, yeb lug kom xim yeem kag li no xwb na. Tab sis thaum peb ua no lawm no ces peb yuav tsum muab nws ua kom nws tsis, muab tes ua no kom nws txhob txhob caws caws hab nws txuj towel txha zoo nkauj. Ces thaum peb muab nws yeb tau li no ces peb muab nws dlov lug txug ntua rau ntawm qhov kaum li no na. Nws zoo li no na. Thaum no ces mej muab nws tais tau lawm ces mej muab nws dlov lug li no. Ces thaum mej dlov tau li no lawm no ces kuv muab nws ntxeev no. Thaum kuv ntxeev li no lawm no ces kuv muab nws dlov na, dlov li kws peb dlov kab yuab na. Thaum kws peb dlov kab yuab ces peb ob txhais tes ntsug peb txuj towel li no, dlov moog li no es peb txuj towel txha zoo nkauj. Thaum peb dlov mas kom make sure lub qhov ncauj ntawm no na, qhov kaum no, kom nws even na, kom nws xim xim yeem nws txhaj li zoo nkauj os. Ces thaum peb muab nws tais tau li no lawm no ces kev tais kev khu na, kev tais kev khu ces thaum lub kaum no ces kuv muab nws ntsaws rau hauv no xwb. Kuv muab nws ntsaws rau hauv no xwb ces tau lawm. Kuv muab nws tais, kuv muab nws fold tau zoo li no lawm. Tes txuj no yog ib qho kws peb fold tau zoo nkauj. Tom qaab no tsis khe lawm rau qhov peb yuav muab nws zais, ces nws zoo li ib tug vim nyob rau hauv na. Ces kuv yuav lug tais rau txuj dlawb ntawm no, es nco ntsoov tas saab kws tsis zoo nkauj tuaj rau saum, es saab zoo nkauj nws tuaj rau huv na. Ces thaum no ces peb muab nws yeb lub kaum, kuv mas kuv nyam zoo li kws kuv yeej nyam tub style no ntau xwb. Ces kuv nyam nws, kuv muab fold li no, zoo nkaus thaum kuv fold li no ces kuv cov towel zoo nkauj. Thaum kws mej muab nws yeb li no na, yeb li no lug txug rau lub kaum no na, ces muab nws khu zoo zoo rau ces mam tuav tim lub kaum no lug rau ntawm lub kaum no na. Ces thaum mej tuav tau lub kaum no lawm ces mej ntxeev os, mej muab ntxeev, ces mej mam li muab nws dlov li no. Kev dlov kev khu na, kev dlov kev khu ces lug txug lub kaum no ces muab txuj towel no ntsaws rau huv xwb ces nws zoo li no. Nws ua tau zoo nkauj, yog nws nplaas lawm ces rov qaab khu rau xwb. Ces thaum kws nws zoo li no lawm ces nws yog ib co phom zoo zoo nkauj rau peb lub kitchen na. Nws zoo li no, ces kuv muab coj lug ca rau tim no. Thaum peb muab ca no ces kuv make sure kuv qhov vim no na tuaj rau saum no, nws tawm tuaj rau saum txhaj zoo nkauj os. Ces txuj no yog ib txuj kawg lawm hab, ces kuv qha peb tais. Kuv tais tub style li no xwb na, rau qhov kuv sim lawm ces qhov style no qhov kuv nyam tshaj. Ces muab qhov kaum no coj lug ua dlua li no hab xwb, lug txug ntua rau no, muab mej txhais tes khu rau kom txhob cawv cawv, ntsab lub kaum no na, ntsab lub kaum no tes muab yeb kawg los rau tom no xwb os. Tes mej muab mej txhais tes khu li no, thaum yeb tau li no lawm no tes koj muab nws ntxeev, koj muab nws ntxeev kawg li hov ces koj rov qab muab nws dlov li kws koj dlov kab yuav hab xwb os, dlov li dlov kab yuav hab xwb. Ces thaum mej dlov tau li no lawm tes mej tug, mej txuj phom, thaum twg yog dlov li no tes tsis zoo nkauj os, dlov tsis yog lawm. Rov qab dlov dlua, dlov kom ncaj ncees. Kev dlov kev khu li na. Thaum peb dlov kab yuav zoo li cas ces dlov zoo li ntawd, muab lub kaum no mus ntsaws rau hauv no xwb. Ces tom qab no nws tsis tsham zoo nkauj los tsis ua cas, rau qhov peb yog muab lub qab no tso rau tom qab ces tsis muaj tuab neeg pum. Ces thaum kws kuv eb kuv cov phom na, kuv muab qhov tug vim no tuaj rau saum ncu ntsoov lawm hov. Piv xam tas tam sim no kuv muab kuv cov phom tshu kom tag na, kuv muab tshu kom tag, txuj no pob lawm, rov qab muab khu rau. Ces thaum kws kuv eb kuv cov phom no ces kuv muab nws tso li no na. Txuj no qhov vim tuaj rau no na, ncu ntsoov tug vim tuaj rau saum, nws txhaj li zoo nkauj. Ces thaum yog peb ua tau li no tes mej cia li coj mus txawb li no rau tom hoob nab tej los tau, mej muab txawb rau tim tej kaum tsev hoob nab los tau ib yam nkaus li os. Cas peb muab txuj xim pheej tuaj rau saum, es txuj no tuaj rau hauv, es txuj nplus hab txuj xim lab no nws tuaj rau saum no es txhaj zoo nkauj os. Ces tam sim no kuv cov thauv kws kuv qha mej tais ces taag zoo li no. Es yog tas mej leej twg nyam los tais li no tau, kuv mas kuv nyam nyam thauv ces kuv yeej muab kuv cov thauv tais zoo zoo nkauj li no na. Txawm yog mej txug kuv cov hoob nab los mej yeej pum kuv cov thauv tais tau zoo nkauj li no. Ces no yog kuv cov kws nyob rau ntawm kuv cov bottle wine na, ces kuv cov no kuv tsis siv li os, kuv ca li no eb rau kuv lub kitchen xwb. Ok, tes taag li no xwb lawm, ua mej tsaug tsaug na.